Vocal les gars, vocal les gars, vocal les gars. Bienvenue les rois et les reines, je suis ravie de vous retrouver pour une petite bulle de bonheur et d'authenticité de l'artiste que vous êtes. Alors aujourd'hui, la question est, comment combattre le trac? Combattre le trac? Mais c'est pas du tout la bonne phrase, on ne combat pas le trac. Notre authenticité, notre vérité vont nous accompagner pour penser à aimer notre public, à nous rattacher à notre message, à nous accrocher à ce que nous allons donner. Donc, courez sur scène avec la joie d'un enfant qui a préparé sa première limonade à sa maman ou à son papa. Alors, je sais qu'on a le cœur qui bat, mais si on a le cœur qui bat et puis qu'on est vraiment dans tous ces états, c'est souvent parce qu'il nous manque un petit bout de travail sur nous qui nous rappelle « Je vais sur scène parce que voici ce que j'ai envie de délivrer. » Ça n'empêche pas le cœur de battre, hein, mais ça va beaucoup vous aider. Pourquoi vous y allez? Pourquoi vous avez envie de transmettre? Qu'est-ce que vous avez envie de dire? C'est quoi votre pourquoi? Et puis, le comment ça va s'organiser tout seul. Attachez-vous surtout à l'amour que vous avez pour votre public, à l'attachement que vous avez au message que transmet votre œuvre. Et souvenez-vous que c'est important que les gens le sachent. Ce qui peut être intéressant aussi que les gens sachent, c'est que vous avez un peu le trac. Donc, vous pouvez rentrer sur scène, ou bien dans votre salon, si vous invitez 5 amis et que vous allez leur chanter pour la première fois vos 2 ou 3 compositions, en disant « Oh, je suis impressionnée, alors là, vous êtes avec moi, n'est-ce pas, hein? Faut me soutenir !» Vous pouvez faire ça, plutôt que de rester pétrifié. Et puis quand vous avez un blanc, parce que de temps en temps, on a tellement peur qu'on oublie tout, eh bien, mon petit conseil, ma petite botte secrète, souriez. Ça produit vraiment chimiquement des choses qui vont vous permettre de vous remettre à flot. Le sourire, c'est un secret qu'il faut diffuser largement à tous. C'est la solution à tous vos problèmes. Souriez. Vous arrivez sur scène, vous êtes morfondu de peur et de honte, souriez. Vous avez envie, vous venez de vous tromper, vous avez inversé vos paroles, souriez. Vous vous êtes carrément planté au piano, vous avez fait n'importe quoi, souriez. Et dites-vous que vous êtes parfait tel que vous êtes. Alors avant d'aller sur scène, chantez-vous une petite chanson toute douce qui dit « Je suis parfait ». Ce que je veux dire, c'est que vous êtes assez. Vous n'avez pas besoin de devenir Ella Fitzgerald. Vous n'avez pas besoin de devenir quelqu'un d'autre que vous. Je dis Ella Fitzgerald parce que moi, quand j'étais petite, je me disais, c'est même pas la peine que je chante puisqu'elle est tellement meilleure que moi. Non, j'ai la voix que j'ai. Alors, je vous encourage à chanter pour vous. Je suis parfait ou parfaite. C'est tout. Faites-le d'abord bouche fermée. La nuque parfaite. Allez-y.
hein, et qui entend la prof de chant dire « Je suis parfaite » et qui n'a pas compris. En tout cas, pour vous, souvenez-vous, vous êtes parfait. Vous êtes assez tel que vous êtes. Aujourd'hui, vous ne pouvez pas faire plus de toute façon. Alors allez-y à fond avec ce que vous êtes aujourd'hui et encouragez-vous pour aller de plus en plus simplement aujourd'hui. Simple, n'essayez pas de faire autre chose, c'est là que ça va foirer. Et demain, vous aurez envie d'apprendre autre chose. Et demain, vous serez parfaite aussi, ou parfait. Et vous continuerez à apprendre. Bravo les rois et les reines. Je vous encourage à partager cette vidéo, à me laisser un petit pouce j'aime, et à oser faire un coming out, et à me mettre dans les commentaires en bas. Oui, j'ai compris. Je suis parfaite. Et vous pouvez continuer un commentaire. Je suis comme parfaite aujourd'hui. Ayez le courage de faire ça. Je lis tous vos commentaires et je m'en régale. Et j'adore vos pouces j'aime, vos abonnements. Voilà. Merci. À bientôt les rois et les reines. Vous connaissez, vous connaissez, vous connaissez.